Chest al è. Che figura di merda. Durmîs! Che figura di merda. E Lidia, jo di vivo doi? Ai chista, no? Voi zêt in scena, i metêt teatro, doi semos cussì si plenìs la sala. Aspeta, aspeta un moment, scemo tu sarâs tu. Dai, par plasê, eh? No, scolta. Dai, dai, mo, dai, dai. No, scolta, no. Dai, no, dai. Claudio, mi ven in ment una roba. Tu tu âs fat il consiglier comunâl. Adès, se tu vâs in consiglio comunâl, al è mai nissun. Cuant che tu eris tu, al era plen consiglio. Ma tu parlis tu che tu âs fat il vigjil par 30 agns a Fana, e l'unica multa che tu âs fat l'à fata gno pari! Puedio dî una roba, jo la dîs. I l'ai paiada jo chê multa, eh! E adès? Ce fasìno il prossim an? Jo no sai. Boh! Che figura di merda. Primo! Pupà! Primo! Pupà! Ti viôt, Primo! Sêso rivâts, Primo? E soi chi, pupà! Ti viôt, Primo! Dulà sêso? Dulà sêso, Primo? Pupà! E soi davôr di te! Pupà! Primo! Fradi, judimi, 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 fradi! Dio Primo benedet. I soi rivât, pupà! Cemût stâstu? Ah, Dio Primo! Al è rivât, Dio Primo! emozionâti. No. Aiò. No. Emi. No, no. Nicola, ven ca. Ven ca. Pupà, jo! Ah, ce biela joca! Ce biela femina! Chista chi? Ce biela zovina! E chistu? Chistu chi al è il gno canai. Ah, ce biel nini che al è! Cemût che si clama? Ah, si clama Nike. Ce biel non, ma cemût li dîsi? Nike, come lis scarpis, Nicola! Ah, tancj agns che al à? Al à 3 agns. Dîsi. Pensa, pupà. Soi stât 3 agns in mission in New Mexico. Cuant che i soi tornât, al veva 1 an. Gno Primo! Sês simpri stât un bon canai tu, ma in matematica? In matematica? Guarda che canai cussì biel che al è lui! Infati al somea plui a to sôr. Seconda! Ven a viodi ce biel canai che al è chi. L'hai viodût, fai un mateà un pôc. Sì, cuasi no jodi lis gjalinis, parcè che noaltris a New York no lis vin, lis jodìn, no lis picadis. Oh, di tantis gjalinis. Vieni, vieni. Vieni. Ma vegni cun me, ciccia la mama? Sì, sì, al ven. Sì, sì, no, no, speta che al ven ancje la mama. Ah, jo o ai doi. Guardi, sì, parcè che la gabineta sta lis feminis. Cipriano, vegnistu ancje tu cun nô? Ah, ok. Ah, Dio Primo. Dio Primo, guarda che mi tutti i cuadri, guarda ce curniç che guarda che mona, se tu vûs lu cjami. Metiti jù, pupà, ti soi strac. Sì. Che figura di merda. Mi sintût sbati la puarta dal gabinet, sôstu tu, Primo! Soi jo, Primo! Tu l'âs za screada! I l'ai fata nova par te! Oh, l'è... Ma ce âstu bivût che tu âs cussì primura? I ai bivût la Coca-Cola italiana, ma e je buina come chê americana. Ma tu no tu pôs bevi Coca-Cola, che e je fata artificiâl! Oh, ce biel. Ma tu capissis plui nuia cuant che tu bevis Coca-Cola, tu che bevis vin! Che la radîs! Alora tu imparis ancje la gjeografia e tu capissis dulà che al è il Tigri e l'Eufrate, nini! Bêf vin che ti fâs ben! Ad ogni mût, sta vuê cul cjocolut, tant che tu vûs. No massa, se no si secjin li fueis. Ti ten jo la puarta intant. Fai tu, fai, gno canai. Sì, pupà, tenmi la puarta, parcè che soi vergognìn, eh. Tenmi la puarta che no rivi nissun. Oh. Tu sôs come lis feminis. No sta fâ rumôr, che si sint. Pupà! Aiuto! Aiuto! Soi colât! Primo! Primo! Primo, dulà sêstu? Primo! Il Primo al è colât! Al è colât tal gabinet! Femina, jo i vevi dit jo che i vevi di cjapâ lis misuris dal cjocul! Che figura di merda. Ce puce! Oh, zirala abàs, dai, dai, zirala abàs. Ce puce! Al mi veva dit che il condot al era nouf, al era za plen. Dai, zirala abàs, zirala abàs. Che figura di merda. La radio, fou? Adès basta! E riguardaitsi ben che in cjasa Titin, intal gjalinâr, li gjalinis a àn ancjemò imparât a cjantâ. Notaio, legga la donazione. Che figura di merda. Orco, dut gratis chi. Anche perché in casa Titin comanda solo Gigi Titin. Che figura di merda. E allora io direi, perché non festeggiamo tutti insieme? Certo! È bello essere insieme, una famiglia unita così. Ragazzi, mettiamo a posto tutto e apriamo le danze! Che figura di merda. Carissimi miei amati, sono contento che siete tutti qui a salutarmi nell'ultimo viaggio. Questa volta non so dove arriverò, ma so che non c'è partenza che non abbia un arrivo. Ricordatevi, figli miei, che la vita è un sogno che dura poco, è un teatro straordinario dove ogni attore costruisce la sua parte e dove solo la volontà, la dedizione e l'amore ne possono dar luce e gioia. Ricordatevi inoltre, ogni volta che sedete a tavola, prima di tagliare la polenta, di contare quanti sono i commensali, in modo che a tutti venga garantita una fetta. Ed ora festeggiate questa partenza con me, ricordando l'aspetto meraviglioso della morte, ovvero che senza la stessa non esisterebbe la vita. È il sipario di quel teatro che si chiude per accogliere gli applausi che si merita. Grazie a voi tutti. Che figura di merda!